Nos ta ban drecha nos salubridat. Nos ta ban traha riba un mihó hóben. Nos ta ban baha kriminalidat. Nos ta bai krea mas kupo di trabou. Nos di partido PBAA ke traha pa un mihó Kòrsou. Nos ta mira e problemanan i nos ta aktua awor. Nos ta mirando ku hopi hende ta perdiendo trabou. Nos ta mirando ku hopi hóbennan ta bayendo den mal kaminda. Nos ta mira ku nos ekonomia mester di un push. Nos ta mira ku hopi hende ta bai afó pa motibunan di salú. P'esei nos ke traha riba nos pueblo trahadó. Tambe nos ke inbertí mas den nos hóbennan. Nos ke pone nos ekonomia bèk riba pia. Nos ke aktua awor! P'esei vota PBAA! Partido Ban Aktua Awor! Tin hopi desempleo i ta pinta ku mas hende lo pèrdè trabou. Aki tambe a sera, aki tambe mas hende a bai kas. P'esei nos meta ta pa krea mas kupo di trabou. Tin skarsedat di hopi produkto pasobra nos no tin masha aktividat agrario. Nos ke trese sur na meyonan Kòrsou, pasobra nan tin konosementu amplio den e sektor aki. Nan por yuda nos desaroyá e sektor aki pa asina mas tantu hende por haña trabou. Un otro manera pa krea mas kupo di trabou ta pa amplia nos turismo. Nos ke sigui atraé turistanan ku ke bin pa nos playanan. Pero nos ke atraé un otro kategoria di turistanan tambe. E turista ku ke bin pa historia i kultura. Nos lantijsnan tin hopi historia. Nos meta ta pa redusí kriminalidat. Asina ki invershonistanan por bin invertí aki. Esaki ta krea oportunidatnan pa trabou pa nos hendenan. Nos ke redusí kriminalidat dor di pone mas polis riba kaya. Tambe nos ke lanta interes serka nos hóbennan pa nan bira parti di e kuerpo polisial. Nos ke pone mas kòntròl na sitionan públiko. Tambe nos ke mehorá nos sentro di detenshon. Tin demasiado detenido i nos ke redusí esaki. Nos meta ta pa traha riba e hóbennan pa konstruí un mihó Kòrsou awe i mañan. Hóbennan ta bira dropouts, tira atrako, drenta mundu di droga, komete ladronisia. Nos ke adaptá nos enseñansa na e hóben di awor. Inkorporá lasnan práktiko, òf mihó bisá, lasnan di bida pa e hóbennan. Kon pa kushiná, kon pa anda ku sèn, kon pa bira mas responsabel i independiente. Nos ke hasi enseñansa atraktivo pa e hóbennan pa baha kantidat di dropouts. Nos ke inkorporá mas eksperto den skolnan. Nos ke yuda hóbennan ku tin problemanan personal òf problemanan di siñamentu, por ehèmpel disleksia. Mayoria bia, e hóben aki ta bira dropout pasobra e no ta haña e yudansa ku e mester di dje. Pa di tres, nos ke lanta mas interes den otro tipo di deporte i talentonan. Weganan manera ahedres, lasan di pinta, obra di man, kosementu, baile, músika. Di e manera aki nos ta kita interes di e hóbennan pa kosnan negativo. Nos meta ta pa traha riba un mihó salubridat di e pueblo. I mas i mas hende ta bira pashènt di nir, kurason, etc. Nos ke trese mas speshalista na Kòrsou. Hopi persona ta bai Colombia pa tratamentu pasobra tin hopi speshalista aki. Nos ta ban skol pa konsientisá e hóbennan di nutrishon saludabel. Di e manera aki nos ke traha riba sobrepeso, por ehèmpel. Nos ke pa profeshonalnan manera sikólogonan tambe drenta skol, inkluyendo skol avansá. Tin hopi hóben ku tambe mester di e guia sikológiko aki. Nos di partido PBAA ke traha pa un mihó Kòrsou. Nos ta mira e problemanan i nos ta aktua awor. Nos ta mirando ku hopi hende ta perdiendo trabou. Nos ta mirando ku nos hóbennan ta bayendo den mal kaminda. Nos ke aktua awor. P'esei, vota PBAA! Partido Ban Aktua Awor! Nos ta ban drecha nos salubridat. Nos ta ban traha riba un mihó hóben. Nos ta ban baha kriminalidat. Nos ta bai krea mas kupo di trabou. P'esei vota PBAA, Partido Ban Aktua Awor! Ku nos pueblo trahadó i ku nos hóbennan nos por pone nos ekonomia bèk riba pia. P'esei vota PBAA, Partido Ban Aktua Awor!